Halo guys, selamat datang kembali di channel gue Ozzy Gaming. Lanjutin Stock Empress, kita akan menyaksikan upacara penyerahan benih api Titanicador ke Painon di Vortex of Genesis. Oke, kita udah sampai di Vortexnya guys. Buat yang nonton video ini jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Oke, kita langsung aja. Di sana udah ada Trinon, Painon, Aglaia, dan Castor. あなたが招待した立ち会い人が到着しました。ファイノ、返還の儀式を始めましょう。モーディス様が来ていないようですが。Iya bener guys, si Mede belum datang juga. 大丈夫。彼なら事前僕が言ったんだ。優先すべきは傷の回復。戦友の一生に一度の消化の儀式なんて。 Oke, Painon minta Mede untuk fokus untuk penyembuhannya aja. Painon sudah siap untuk upacara penyerahan benih api. どうか彼に道を示してください。果てしない暗闇の中で幾万の世を重ねようと、神託の導きは初光のように明るく、それはこう告げました。火種を返せ、神権を担え、奇跡を作れ。神託よ、捧げ物が遅れたことをお許しください。奇跡が待ち焦がれた7つ目の火種は、偉大なる天罰の矛ニカドリーのものでした。ここにエリュシオンのファイノン、こちらへ。 Oke, saya Painon untuk mulai maju ke depan dan memulai upacaranya. Ucapkan bersama kami. 荘厳なる12のタイタン、世界を支える柱よ、我らここに神聖を求め、世界の亀裂を埋めんとす肉体に黄金の血を注ぎ、神託のため喜んで枯れゆかん黄金へ、火種を献上しなさい。Oke, benih api sudah diserahkan. Tekan dan tahan untuk menyerahkan benih api dan menyelesaikan misimu. Oke, air mancurnya langsung warna emas dia. Oke, konstelasi Nikador bersinar. Berarti udah君たちの時も似たような感じだった。焦りすぎです、ファイノ。あなたを選んだことを後悔させないでください。 Oke, Tuan Gnaeus. Oke, fragmen roh Gnaeus. Dia bukan orang yang kamu kenal. Itu ada perwujudan ramalan gemar dari keilahian Titan. Dia hadir untuk menguji sang penerus. Kami no kennou wo uketsugan to suru ningen yo.
汝の力と品格は Kekuatan dan すでに karaktermu telah 認められ teruji. ているしかるに Tapi 汝 tekadmu の masih 意志 goyah. はなおもミカドリーの戦いを引き継ぎ名状しがたい暗黒汝は神聖の試練を受けねばならんそこで不屈の意志を示せそして心の奥底に根を張る恐怖を打ち砕くのだ僕の心の中にある恐怖を打ち砕く。望むところだ。どうやって僕を阻もうとしているのかは知らないけど準備はできてる。予言にある明日のため僕はオンパロスが求める神になるんだ。ついてくるがいいエリュシオンのファイノン汝は恐怖の中で人の体を捨て苦痛の中から神として生まれ変わるだろうみんな帰りを待っていてくれ。Oke, akhirnya Painon pergi untuk melaksanakan ujian keilahian 消えた untuk agar bisa menjadi setengah dewa. 戦いに行ったのです。彼一人で勝たなければならない戦いに私たちにできるのは待つこと、そして信じることだけです。本当に神秘的な儀式 Oke, だ。 ritual yang begitu misterius apa kita benar-benar cuma bisa menunggu. 俺たちに Oke, できることは sekarang kita 何 akan もないの bicara か。 tentang para 運 keturunan 命の Shiros. 最低を座して待つのは落ち着かないな。 Kita yang lain bagaimana, tapi aku pribadi tidak suka berdiam diri dan menunggu どう nasib. 思っているのだろうか。ファイノン様本当に準備ができ Sebenarnya kamu sedikit khawatir. ファイノン様とはゆっくり話を Aku しま sempat した ngobrol panjang lebar dengan yang scene itu ya, yang pembicaraan si Painon berdua dengan Castores, dan ada keraguan dalam だからこそ kata-katanya. 信託の決心は Wujudan dari ファイ lama ノン itu 様 seperti yang の心 mengetahuinya. の Ia 動揺を melihat hati 見 Pak 抜いたのでしょう Painon yang goyah. 彼がどこにいて何と戦っているにしてもこの試練を無事に乗り越えられますように Dan sekarang kita akan bicara dengan Painon. Painon tidur guys. 眠ってしまったのか。この儀式を執り行うのにはかなりの体力を使うようだな。ファイノン Painon bahkan dalam tidurnya masih bisa berharap Painon pasti berhasil. Ya, sekarang kita akan coba bicara Aglaya. パイノンの運命は彼自身の手。もし彼が自らの恐怖に打ち勝ち半身の姿で帰ってこられれば信託が約束した奇跡にまた一歩近づけるでしょう。 Kamu benar-benar percaya padanya ya? もう気づいているかもしれませんがここにいる黄金衛たちは全員何かしらの欠陥を抱えています。不死の呪いであったり人間ですがファイノンは違います。 Tapi 彼は Painon 欠陥 berbeda. のない黄金 Dia 衛であ adalah seorang り keturunan Kristus tanpa 完 celah. 璧な神聖の器なのです。いつの日か彼は全てのもの全ての生き残った者たちを率いて奇跡の扉を開くでしょう。 Oke, kita telah berbicara dengan 人は beberapa 遅か orang ったか。 ke Castores dan Mide udah datang guys. Painon bilang kamu bakal 天 absen. 罰の矛の星が輝いているということは火種の返還は完了しましたがファイノン様への試練は信託は化身を送り込んできましたフ
ファイノン様の力と品格は認めたものの、彼は自分の恐怖に打ち勝ち、信託に己を証明しなければならないようです。心配していた通 Ada り benarnya aku khawatir. 改めて礼を言う異邦人。お前たちの助力がなければニカドリーとの戦いは何百倍も苦しいものになっていただろう。 Kamu sopan juga ya. クレムノス人は力を取 Orang るため武を Kremnos 重んじる。 memang menjunjung tinggi kekuatan dan kehebatan militer, tapi bukan berarti kami tidak tahu etika. モーディス、先ほどの心配というのは。こいつらは知らないのか。あいつはずっと自分の過去に苦しんでいるんだ。 Orang, oh, Painon selalu dihantui masalahnya. Ini udah sempat ada dibahas di bagian pertama yang si Painon 俺から伝えるのは lagi 良くないかもし ngobrol れな sama い。 Kartonus. 今後もファイノンと共に戦うなら、お前たちもあいつの過去を知っておいた方 Mungkin が aku いい bukan だろう。 orang yang tepat untuk menceritakannya, tapi kalian harus tahu tentang masalahnya kalau kalian akan terus berjuang bersamanya. モーディス様、私が話し Oke, ましょう。 akhirnya Kastoras yang menceritakan. なあ、信託に選ばれる前、ファイノ Tuan, ン様は sebelum dipilih oleh ramalan, 全てを Tuan 奪わ Painon れ sudah てしま kehilangan ったの segalanya. です。 Kampung halaman, keluarga, sahabat, semua yang pernah dia sumpah untuk dilindungi. 彼が守ると誓ったものすべてを。 Kok hampir mirip MC di suatu ま anime だ guys. 幼かった彼は Apalagi kalau 抜 MC け殻の Shonen, ようになり、 dimana dia ただ nggak 胸に punya 燃え apa-apa. る復讐の炎に突き動かされ、大地 Dia を menjadi さまよってい cangkang ま kosong し di た。 masa mudanya dan hanya nyala api dendam yang membuatnya 信 bertahan. 託は彼に新しい使命を与え、黄金栄として生きる道を示しました。ですが、その新しい使命と復讐の悲願を比べた時、彼にとって一体どちらの方が大 Oke, 事なので pantas しょう aja か。 si Fragman Nikadok tadi ngomong tekadnya Goya. Jadi keraguan Painon itu asalnya dari sini ya. Bimbang untuk memilih fokus ke misi barunya sebagai keturunan Kristus atau menuruti keinginan そ balas の答え dendamnya. を知っているのはおそらくファイノン様だけでしょう。あいつの力は認めているが、どんなに研ぎ澄まされた剣だろうと、どうか決意を固めてくれ。 Aku harap kamu sudah menguatkan tekadmu, penyelamat. 心の奥底にある悪夢を打ち砕けるのは強固な意志だけなのだから。 Oke, tiba-tiba kita ada di suatu scene. どうかした？ Ini si yang itu Alicia XP, Painon muda. Oh, ini masalahnya si Painon waktu masih muda. ねえ、もったいぶってないで早く教えてってば。何のか？その反応が見たかったの。いいわ、教えてあげ Imut る。 juga suaranya guys. このカードよ。その名 Kartu ini も adalah penyelamat. 救世主。救世主ってどういう意味？あの長い説明文は読みたくないんだけど、簡単に言うとね、このカードが意味してるのは、あなたは将来みんなに尊敬される英雄になるってこと。手にした剣で世界を守って恐ろしい敵からたくさんの人を救うの。どう？すごいでしょ？どうしたの？これとってもいいカードなのよ。でも僕は英雄になんかなりたくない。ただ村に残ってみんなと一緒にいたいんだ。 Oke, si Painon muda ini nggak mau jadi, aslinya nggak mau jadi pahlawan ya guys, atau penyelamat. Dia cuma mau tinggal damai bersama おじいちゃんとおばあちゃ orang-orang んが言って desanya. た。外の世界には悪い人がたくさんいて、ずっと Kakek 戦 nenek 争し bilang てるんだ dunia って。 luar banyak orang jahat, makanya selalu ada そん peperangan. な人たちを助けたくない。 Siapa coba yang mau menyelamatkan orang jahat kayak mereka? Aku bisa jadi pahlawan, tapi cukup jadi pahlawan desa ini aja. でも小さな英雄さん、もしいつかエリュシオンとさよならしないといけなくなったら、
時は救世主になってくれる？それって村を離れるってこと？だってもしそんなことになったらそれは誰かが世界を救わなくちゃいけない状況で。その時はなんてね。安心して、エリシオンは平和だから悪い人にも絶対に見つからないわ。それよりもうお家に帰る？急いでないならまた妖精たちと遊びに行かない？妖精？いいね。妖精たちと遊ぶの大好きなんだ。今日こそ負けて取られた木の剣を取り戻してやる。やる気満々ね。じゃあ行きましょう。この世界に救世主なんてずっと必要なAnjingいsi Elsia Express langsung kebagi dua gitu. Ini apa momen-momen dimana si Painon kehilangan segalanya ya, dan Ide hancur. Oke, beberapa jam sistem yang lalu di Astral Express. Oh, Astral Express. 列車組専用ミールは準備できた？ Di sini Meko dan Pom Pom sedang menjaga Mark, menyiapkan makanan untuk March. みつきちゃんは体調崩しとるからな。特別に消化の良い車掌特製メニュー。姫子、みつきちゃんに届けてもらえるか？ええ、ついでに。ならん。病人にコー Jangan ヒーを kalau 飲ま lagi せては sakit な beli らん jangan ぞ。 kasih dia minum kopi. それもそうね。 Oke, Himeko akhirnya mengantarkan makanan ke みつき March. ちゃん、入るわよ。 Tiba-tiba kristal es, guys. Langsung tiba-tiba jadi kristal es. Langsung kepicut kekuatan Six Pace-nya bersambung. Oke, kronik pahlawan pengejaran api wahai pahlawan pertahanan api ini selesai, dan misi dan cerita akan menunggu untuk patch 31 berikutnya. Memori tanpa nama. Di kota yang disinari fajar itu, seorang pahlawan dari negeri asing menjadi salah satu anggota Flame Chaser. Inspirasi akhir dari perjalanan tersebut dicatat dalam sebuah buku. Memori tanpa nama muncul dalam benakmu. Pergi ke buku dan catat ke dalamnya. Oke, gini ya. Oke, berarti yang waktu kita tidur tadi tulis kisah. Ini mungkin bakal gua coba di off-screen ya guys. Sebentar kita balik dulu. Oke guys, jadi akhirnya untuk story Amber akhirnya selesai juga. Setelah beberapa part, berapa tuh? 9 atau 10 ya, gue nggak ingat. Oke guys, terima kasih buat yang nonton video gue. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun Hoylab gue dengan ID Ozzy96. Oke guys, sampai jumpa lagi di video gue berikutnya. Sampai jumpa lagi.